Гьанже нилъеца рагӀи кьолеб буго гьоркьоб имам ГӀалие гӀилму тӀалаб гьабиялъул хиралъиялъ бицин. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб гӀилмуялъул хиралъи, гӀилмуялъул тӀокӀлъи лъаларев чи цӀакъ дагьав ватила. Киниги, диналъул вацал, ракӀаде щвелъун букӀине, цо дагьаб жо бицун тела нилъего баракаталъе, ХӀамзат устарги гӀилмуялъул агьлу вукӀаралъул. Гьединлъидал нилъего цо дагьаб баракаталъе гӀилмуялъул хиралъи бицун тела, диналъул вацал, нилъеда кинавниги чиясда машгьураб, гӀемераб рагӀараб, гӀемераб бицунеб рагӀулебсан ккола гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». ГӀилму тӀалаб гьаби кинавниги бусурманчиясдаги бусурман чӀужугӀаданалдаги тӀадаб бугилан. Киниги нилъеца тӀадаб бугила абун, нилъеда рагӀун гуронани гьаб хӀадис, диналъул вацал, нилъеца гӀиндасан гьадин дубехун рагьун бицан гуронани, нилъеца жаниб гьеб жо ун гьечӀо хӀакъикъаталда, диналъул вацал. Нилъеда рагӀула щинаб дибирасги бицунеб, щинаб данделъиялдаги бицунеб тӀадаб бугила абун. Бугищха нилъеца тӀадаб жо гьабулеб, диналъул вацал? Доб Ибну Русланил шигӀруялда ахӀулеб буго: «وكل من يعمل بغير علم أعماله مردودة لا تقبل». Кинавниги жинца гӀилму лъачӀого цо гӀамал гьабулевщинав чи, гьесул гӀамалал нахъчӀварал руго, къабул гьавуларо. Чиясда как балеб бугонани, какил жаниб суннатабищ, фаризаябищ жо батӀа бахъизе лъазе ккола. Каки чурулеб бугонани, каки чуриялда суннатабги фаризаяб жо батӀа бахъизе лъазе ккола. Жинца хӀеж гьабулеб бугонани, хӀежалда жаниб суннатабги фаризаябги жо батӀа бахъизе лъазе ккола. Даран гьабулеб бугонани чияс, даран биххулеб, даран буцӀцӀунеб, дарамалда жаниб тӀалъулеб закат, кидал тӀалъулеб, щиб гьабулеб, гъосда гъоб лъазе ккола. Диналъул вацал, гьалъул мисалалдасан цо жо бицина дица. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «نوم العالم خير من عبادة الجاهل». Жагьилчиясул макьуялдасан, жагьилчиясул гӀибадаталдаса гӀалимчиясул макьу хирияб бугин. ХӀежалда ниж ругеб заманалда, диналъул вацал, гьалмагъас бицана, цевесахъ жо ун рукӀанила, цадахъ рукӀанила кутакалдасан гӀибадатги гьабулев гьасул вацгӀал, кутакалдасан жигар гӀибадат, къасиги къацӀиги чӀечӀого гӀибадатги гьабулев жагьил чи вуго. Гъов анила гьанив щвараб мехалъ, Маккада щвараб мехалъ тӀаваф гьабизе кколин, илъин кколин, чӀа, дуца тӀаса бакъги инегӀан цо дагьаб кьижун рокъов чӀа. Хадур рилъина нилъ гьениреги, цо дагьаб рокъов чӀайила гьаранила дица, чӀечӀила цоявго цадахъ вачун ине кколин анила. Радал щварал чи анилахъ радалго гъуре, бакъани тӀаса хадуб бакъги тӀаса араб мехалъ, щванила жал гъуре. КъватӀирехун ратанила гъол, хӀарамалдаса къватӀирехун эхеде квералги ритӀун гьардила гьавги вугила, аскӀов вугев мадугьаласги абула, гьалейинха бохдул бугин гьорон. ГӀемерал радал къояса нахъе гьардиле, цоларинха чӀезейилан. Щибха ккара, гьабурабищ нужеца тӀаваф? Гьабуна. Кинха гьабураб? Цин гъура цӀикӀкӀун чи ругин тӀавафалдайила абун, цин сагӀю гьабунин дуре рилълъун гьоркьов, хӀетӀарав чи. Хадуб тӀавафги гьабунаха, рас къунцӀарабищха? КъунцӀана. Гьеле хадуйилан гьабунин. ТӀаде гӀакӀаги лъухьун буго нужетӀе. Нужер гьаб жоги малъун гьечӀо, гьелъа цӀидасан гьабизе рукӀинилан. Эмаха аскӀов вугес абунила, гьале гьадинаб жо абулеб батина гъоб гӀалимчияс макьу лъикӀаб бугин, жагьилчиясул гӀибадатасагийилан. Гьадаб радал къоялъ кьижун вукӀарав нилъерго макьуго лъикӀ гурищин гьав чи гьазул гӀибадатасагийилан. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, нилъеца гьабулеблъун буго жо лъан гьабизе ккола. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб бугелъул, Китаялде унге нужеца гӀилму тӀалаб гьабичӀого тогейилан. Китаялде ине кколеб хӀал гьечӀо, кинавниги тӀухьдул руго, бокьарав чиясе доступно кӀудиясул руго тӀухьдул, лъикӀа-лъикӀал кутакалъа исламиял тӀухьдул руго. Нилъеца гӀилму тӀалаб гьабулел нилъ диниял чи ругелъул, бусурбаби ругелъул, цо 15 минут къоялда жаниб исламияб тӀехь кодоб ккунани чияс, цо 15 минут, гӀемераб заман абиларо. Щинаб къоялъ 15 минуталъ цӀаланани, лъагӀалда жаниб гӀемераб кӀудияб багаж лъуна, диналъул вацал, бажани. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «طلب العلم ساعة خير من قيام ليلة، وطلب العلم يوما خير من صيام ثلاثة أشهر». ГӀилму тӀалаб гьаби цо сагӀаталъ лъикӀаб буго тӀубараб сордоялъ гӀибадатал вахъун чӀеялдаса. Щайгурелъул тӀубараб сордоялъ гьабулеб гӀибадат битӀун малъула гъосда цо сагӀаталъ гьабураб гӀилмуялъ, тӀалаб гьабуралъ. Цо къоялъ гӀилму тӀалаб гьаби лъикӀаб буго лъабго моцӀалъ гӀибадат гьаби кӀал кквеялдасан. ХӀисабе, диналъул вацал, кигӀан къо бихьулеб тӀубараб сордоялъ гӀибадат гьабулеб. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من طلب العلم كان كفارة لما مضى». ГӀилму тӀалаб гьабизе лъугьарав чи ватаниги, гьесул арал мунагьазе мунагь чурилъун кафаратлъун букӀине. ГӀилму тӀалаб гьабе абулеб жо гӀараб тӀухьдулги росун, мугӀалимасухъе хьвадун жакъа гьединаб куцалъ гьабичӀонаниги, диналъул вацал, рес буго, росун тӀухьдулго, берцинго гӀодовги чӀун, байбихьизе цӀализе букӀин. Къойилан 15, гьеб жо гӀилму гурищ? ГӀарабаса буссинабураб, гӀажамаде буссинабураб гӀилму, диналъул вацал. Бадруддин афанди, къуддиса сирругьул гӀазиз, ва Махачкаладе вачӀун вугила рагӀидал жо гъосухъе щвезе анила бицана цо чияс. Гъовги кӀудияв херав чи вуго. Гъос абуна, Бадруддин афандияс жинда абунила, жиндие дарс кьезе гьабсагӀатги гьанив жанив чи вачӀине ккола, цо хӀарф тӀалаб гьабуниги дуца гӀилму тӀалаб гьабе. ХӀарф щваниги дуца тӀалаб гьабе. Жиндие мутагӀиллъун хвезе бокьун буго. Гьедин гьев чӀахӀияв муршидасги, гьев чӀахӀиял чиясаги гьедин тӀалаб гьабурама, гьедин диналъул кӀвар гьабурама, нилъеца щибдай, диналъул вацал, гьабизе ккелеб? ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من انتقل ليتعلم علما غفر له قبل أن يخطو». ГӀилму тӀалаб гьабизе жинца цо гали тӀамунани, гали тӀамилелде цебе къватӀив вахъун цо бакӀалдасан цо бакӀалдехе гӀилму тӀалаб гьабизе чи анани, къватӀив вахъинде цебе Аллагьас гьесул гӀилму, гали тӀамилелде цебе гӀилму мунагьал чурил. Гьединаб хирияб жо буго, диналъул вацал, гьеб. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго: «أيما ناشئ نشأ في طلب العلم والعبادة حتى يكبر أعطاه الله يوم القيامة ثواب 72 صديقا». Щив чи ватаниги гӀилму тӀалаб гьабулаго, гӀибадаталда, диналда жив гӀурав кӀудолъизегӀан, Аллагьас гьесие къиямасеб къоялъ гьесие 72 сиддикъасул ритӀухъав чиясул кири кьолила. ГӀалайгьиссалам аварагасул цоги хӀадис буго, диналъул вацал, пикру гьабе: «الغدو والرواح إلى المساجد في تعليم العلم أفضل عند الله من الجهاد في سبيل الله». Радал къасе вахъун, радал вахъун, гӀилму тӀалаб гьабун мажгидалде ин, мажгид гурев мугӀалимасда аскӀов ин, Аллагьасухъе аскӀов хирияб буго Аллагьасул нухалда жигьад гьабиялдасан. ХӀисаб гьабе, кигӀан къо бихьулеб. Нилъеда кӀоларо гьеб жигьад хӀакъикъаталда, жакъа жигьадалъул заман бачӀани, бокьа-бокьарав чи гьев къватӀив вахъун бажаруларо жигьадалде. Аллагьасул нухалъе гӀоло рухӀги биччизе, черхги биччизе. Нилъехъа бажаруларо, диналъул вацал. Гьедиялдасаги хирияб бугила гӀилму тӀалаб къватӀив вахъин. ГӀабдулла бин МасгӀудица абулеб буго: «أنتم في زمن العمل فيه خير من العلم». Нуж ругила, абулеб буго гъос асхӀабзабазе, табигӀуназе, гӀамал гьаби хирияб буго гӀилму тӀалабиялдасан, гьединаб заманалда жаниб гӀумру гьабулеб буго нуж. «وسيأتي زمان العلم فيه خير من العمل». Цо заман бачӀинила хадуб, гӀилму тӀалаби гьеб заманалда лъикӀаб бугеб гӀамал гьабиялдасан. Жакъа заман буго, диналъул вацал, гьеб. Чанги батӀи-батӀиял халкъ руго нилъеда тӀаде рачӀунел. Чанги батӀи-батӀиял идеологал руго жакъа къоялда жани, нилъеца гӀилму тӀалабичӀого чара гьечӀо, диналъул вацал. Къуръаналда, диналъул вацал, тӀоцебесеб гӀилму Къуръан кӀудияб букӀин, гӀилмуялъул хиралъи, гӀилмуялъул тӀокӀлъиялде тӀоритӀел гьабулелдасан ккола. ТӀоцебесеб аят бу, диналъул вацал, Къуръаналда бачӀараб, аварагасда рещтӀараб тӀоцебесеб аят бу «Икъра». ЦӀалейилан бачӀун буго, диналъул вацал. ТӀоцебесеб Аллагьас рещтӀараб аят буго «Икъра», цӀалейилан. ГӀалил ЖумгӀа доб гӀадамазухъе валагьун, вагӀза гьабулеб мехалъ дос абунила, жиндир гӀоди бачӀун бугин жакъа нужехъги валагьунилан. Щай? Нужер гьечӀеб диналъулъ гьечӀеб бичӀчӀи, диналъулъ гьечӀеб нужер, диналъулъ гьечӀеб бичӀчӀиялъухъ хӀисаб гьабун. Щай? ТӀоцебе Аллагьас гурищин абулеб буго Къуръаналда жаниб, цӀалейила гурищин бачӀун буго тӀоцебесеб аят. Щай нуж цӀалуларин? Щай нужетӀе бачӀараб къо щиб бугин? ГӀабдулла бин Мубарак, асхӀабзаби рихьарал чиясде абулаха, диналъул вацал, табигӀунал абун, табигӀуназул чи вукӀана ГӀабдулла бин Мубарак абун чи. Гьасда гьикъун буго: «ماذا كنت تصنع لو أوحى الله تعالى أنك تموت غدا؟» Щиб дуца гьабизе бугеб, метер мун холилан Аллагьас дуда вахӀю гьабунани, дуда лъазабунани, метер дуца щиб гӀамал гьабилеб, хирияб гӀамал? Гъос абун буго: «أقوم وأطلب العلم», тӀадеги вахъун гӀилму тӀалаб гьабизе байбихьилан. Щайила гъосда гьикъидал, гъос абун буго, Аллагьас аварагасда цӀикӀкӀел цӀикӀкӀун кьейин, жинде тӀаде кьейилан, щибниги жо тӀалаб гьабейила амру гьабичӀо, гӀилму тӀалаб гьабейила амру гьабуна. Аллагьас аварагасда абуна: «وقل رب زدني علما», дуца абе, авараг, дун гӀилмуялдалъун цӀикӀкӀине гьаве абун. Жинца гӀилму тӀалаб гьабила. Аварагасда гьедин амру гьабураб жо буго, диналъул вацал, гьеб гӀилму нилъее жакъа къода жаниб чара гьечӀого гӀолареб, нилъеца кутакалсан тасамухӀлъи гьабун бугеб, нилъеца жинда жаниб жигар гьабизе кколеб. Къатадат абулев сахӀабияс абулеб буго, цониги чи гӀилму гьечӀого гӀолев вукӀараанани, Муса авараг гӀилму цӀаличӀого гӀелаан. Хизри аварагас гъос абичӀищ: «هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟» Дун дуда хадув вилълъинищ, дуда Аллагьас малъараб гӀилмуялдасан дуца гӀилму дида малъизе букӀине? Хизир аварагас аскӀовгилъун мутагӀиллъи гьабичӀищ Муса аварагас? Мусае гӀелаан, цойги чиясе гӀолеб букӀараб гӀилму цӀалал гьабичӀого. Диналъул вацал, щинаб къойил дагьа-дагьаб, дагьа-дагьаб, дагьа-дагьаб тӀаде тӀалаб гьабулелъул нилъ рукӀине ккола, гӀилму тӀалаб гьабулелъул. Щайгурелъул гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إذا أتى علي يوم لا أزداد فيه علما يقربني إلى الله عز وجل فلا بورك لي في طلوع شمس ذلك اليوم». Диде бачӀараб мехалъ гьединаб къо, дун Аллагьасде гӀагар гьавулев гӀилмуялдалъун цӀикӀкӀунареб къо диде тӀаде бачӀараб мехалъ, гьеб къоялъул дие, гьеб къоялъул бакъ баккиялъул дие баракат лъугеги. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, диналъул вацал: «خصلتان لا يكونان في منافق». КӀиго гӀамал бугила мунафикъасул, лицемерасда жаниб кӀиго гӀамал бугила букӀунареб. «حسن سمت وفقه في الدين». حسن سمت — берцинаб тӀабигӀат берцин, берцинаб гӀамал берцин, «وفقه في الدين» — диналда жаниб бичӀчӀиги. Берцинаб диналда бичӀчӀиги, гьеб кӀиябго жо мунафикъасда жаниб букӀунарин. Абу Дарда абулев аварагасул сахӀабияс абулеб букӀун: «كن عالما أو متعلما أو مستمعا، ولا تكن الرابع فتهلك». Мун вукӀа, гӀалимчилъун вукӀа, гӀалимчилъун вукӀине кӀолев вачин, гӀилму тӀалаб гьабулев чилъун гӀаги вукӀа, أو مستمعا, гӀилмуялъухъ гӀенеккарав, гӀилмуялъул гӀин барав чилъун гӀаги вукӀа, ولا تكن الرابع, ункъабилев чилъун вукӀунге, فتهلك, мун гьалаглъила. Диналъул вацал, нилъее гьаб ункъабилеб жо гӀагиха. ГӀилму бицунеб мехалъ, диналъул бицунеб мехалъ гӀенеккизе гӀаги нилъеда кӀвезе ккела, диналъул вацал. Цояв телефоналде вуссун, цояв цойги жиндир пикрабаде вуссун, цояв жиндирго цойги гьабизе хӀалтӀуде вуссун чӀечӀого, цо ункъабилеб гьаб жо гӀаги нилъеда кӀочон тезе бегьиларо, диналъул вацал. Дибир вагӀза гьабулев вукӀуна, гӀолохъаби телефонал къакъалел рукӀуна мажгиталда жаниб. Гьеб жо щиб, диналъул вацал? ГӀалайгьиссалам аварагас букӀун буго баргъич босун, тӀад нагӀлиги бугеб. Гьаб цо къоя суткалъ бан буго гӀалайгьиссалам аварагас гъоб, нахъе бахъун хьвагӀун гӀодоб рехун буго гӀалайгьиссалам аварагас гьагъаб баргъич. «شغلني هذا اليوم عنكم نظرة إليه ونظرة إليكم», – илан гӀалайгьиссалам аварагас. Жакъа гьаб баргъичалъ жу нужедаса машгъул гьавуна. Цин гьалтӀе балагьун, баргъичатӀе, нагӀлиятӀе балагьун, нахъеги нужехъ балагьун. Гьаб жо буго жакъа гӀолохъабазул, диналъул вацал, телефоналъул. ГӀалайгьиссалам аварагас, умматалъул бищун хирияв, аварагзабазулги кинабниги гӀилму жиндие кьурав, гӀалайгьиссалам аварагас гьединаб жиндиего тарбия гьабураб мехалъ, диналъул вацал, жакъа нилъер бачӀунеблъун бугеб гӀел телефоналда жаниб, интернеталда жаниб хун ине буго. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». КӀиго Аллагьас кьураб нигӀмат буго гӀемерал гӀадамал жинда жанир кутакалъа гуккун ккарал. Щиб? Сахлъиги регӀелги. Гьеб кӀиябго нигӀмат буго гӀемерал гӀадамал жинда жанир кутакалъа гуккун ккарайилан гӀалайгьиссалам аварагас. Нилъее жакъа кьун буго, диналъул вацал, рукъу чӀананиги чи къватӀив вахъичӀого тӀубалеб хӀал буго Аллагьас кьун. ХӀалтӀи гьабичӀого цо хӀукуматалъа бачӀунеб толеб жо бугони, рукъу чӀаниги тӀубалеб хӀал буго гӀемер гьединав чиясул. Гьединаб хӀалалда Аллагьас тун бугеб мехалъ нилъеца гьалдасан пайда босичӀони, диналъул вацал, лъай, нилъеде тӀаде бачӀине рес буго, нилъ цӀалдизеги толареб, регӀичӀеб, нилъ рукъу чӀезеги рес гьечӀеб, гьединаб захӀматаб хӀалги нилъеде тӀаде бачӀине рес буго. Гьединаб хӀал жудуда тӀад букӀарал гӀадамал ругелъул жакъа нилъеда аскӀорлъи хвечӀого, лъугӀичӀого. БачӀунареб жолъун, букӀунареб жолъун щай нилъеца гъов рекӀун? Аллагьасул аварагас абулеб буго: «لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن أربع». Къиямасеб къоялъ лагъасул хӀатӀал тӀаса унаро, сираталъул кьоялдасан росуларо, жиндасан ункъо жоялдаса гъоса цӀехезегӀан. Спрос букӀин гъосдасан ункъо жоялдасан. «عن عمره فيما أفناه», гъосул гӀумруялдасан цӀехезе буго гъосда, сунде буссинабун хвезабураб. «وعن شبابه فيما أبلاه», жиндир гӀолохъанлъиялдасан цӀехезе буго гъосда, сунде буссинабун, сунда хвезабураб. «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه», жиндир боцӀуялдасан цӀехезе буго гьесда, кисан тӀалаб гьабураб, кибе хвезе гьабураб. «وعن علمه ماذا عمل به», гӀелмуялдасан, Аллагьас гьесие кьураб гӀелмуялдасан цӀехезе буго, щиб гьелда гӀамал гьабураб абун. ГӀабдулла бин МасгӀудица абулеб, аварагасул асхӀабас: «ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي». Жу пашманлъичӀила, жиндир къоялги ун, жиндир ажалги мукъсанлъун, гьеб къоялъ жив жанив гӀелмуги цӀикӀкӀинчӀого хутӀараб къоялдагӀан жу пашманлъараб жо щибниги гьечӀила абулеб ГӀабдулла бин МасгӀуд. ХӀасанул Басрияс абулеб, диналъул вацал, асхӀабзабазул рихьаразул, табигӀуназул бищун кӀудиялдасан цояв вукӀана гьав, гьас абулеб буго: «يا ابن آدم، إنما أنت أيام», ле, Адамил лъимер, мун вугего къоял, рикӀкӀун кьурал къоялзул бетӀергьан вуго мун. «فإذا ذهب يوم ذهب بعضك», цо къо араб мехалъ дур гӀумруялдасан цо часть арав чи ккола. «ويوشك إذا ذهب بعضك أن يذهب كلك». БачӀинила гӀагарлъила цо къо, цо дур къоялъул цо часть, къоялъул араб мехалъ, къо араб мехалъ, мун гӀумруги лъугӀулеб къо дуда бачӀин бугин. Гьеб къо тӀаде бачӀине цебе дуца жигар гьабе гӀелму тӀалабизе. Диналъул вацал, нилъер хадуб бачӀунеб гӀел, лъимал, нилъеца иманияб, исламияб тарбиялде ругьунариз ккола, диналъул вацал. Чияс магӀишаталдасан, боцӀудасан, хӀалтӀи-хъулухъалдасан нилъ хадур рачӀунел лъимал иман, исламалде куцазе нилъ цо дагьа тасамахӀлъун буго, диналъул вацал. Инсанас нахъе толеб бищун кӀудияб жавгьар буго, диналъул вацал, иманияб тарбия кьураб лъимер. Гьелдасан кӀудияб нахъе тараб жавгьар, магӀишат щибниги гьечӀо эбел-инсуца. ГьебгӀан нахъе толеб жо гьечӀо, диналъул вацал. ХӀисабе, имам, гьанже нахъа вукӀарав чи вуго, дов Макка-Мадиналда вукӀарав чи вуго, ШанкъитӀилан гӀалимчи вукӀана. Досда мутагӀилзабаца цӀехон буго, битӀараб бугищ дуца 4 сон балма дуда Къуръан рекӀехъе лъалеб букӀанила абураб жо. Бугилан гъос. ГӀажаиблъи гьабун мутагӀилзабаца. Гъос абун, нужеца гӀажаиблъи гьабуге, гьеб 4 сон жинца базегӀан эбелалъ жинтӀе кинитӀе цӀалун буго рагӀун Къуръан 100 нухалъ. Гьединал улбул, гьединал тӀалаб нилъеца бугонани, диналъул вацал, нилъеца гьабураб тӀалабалда рекъон вахъуна нилъер хадур лъимал. Нилъер кинавниги чиясе бокьила жинда хадув хабатӀиги хьвадулев, жинда хадув Къуръанги цӀалулев, жиндир инсул мунагьал чурагийилан дугӀа-алхӀамги гьабулев, гьединав вас вукӀине кинавниги чиясе бокьиларищ? Амма бокьун гӀолароха, диналъул вацал, нилъеца гӀамалги гьабизе ккола. Нилъер лъикӀаб рукъ букӀине бокьана, нилъеца бачӀого жибгун бан эхетулищ гъоб? Эхетуларо, диналъул вацал. Нилъеца гъоб, гӀалайгьиссалам аварагас абун бугелъул: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Адамил лъимер нилъ хвараб мехалъ, нилъеца гьабулеб букӀараб гӀамалалъул кири къотӀун ккола цо лъабго рахъалдаса хутӀизегӀан. Щиб? Садакъатин жария, билълъанхъулеб, гъос бахъун тараб лъин гӀадаб, бан тараб мажгит гӀадаб, бан тараб къулгӀа гӀадаб, бан тараб кьо гӀадаб, гьабун тараб нух гӀадаб билълъанхъулеб садакъа, бачун тараб лъин гӀадинаб. Гьелъул кири гьезие къотӀуларо. Ав гӀилмин юнтафагӀу бигьи, гъос малъун тараб гӀилму, гъолдасан халкъ хадуб нахъа гӀадамасан пайда босулеб бугеб. أو ولد صالح يدعو له, лъикӀав вас гьесие дугӀа гьабулев, гьесул мунагьал чураги, гьесул дугӀа гьабулев, цӀалул дугӀа, алхӀам гьабулев. Гьединал лъимал нилъеца нахъе тезе кканани, диналъул вацал, нилъеца лъималаз абула школалъул урок нужеца гьабунищ, школалъул хӀалтӀи гьабунищ, рукъалъул хӀалтӀи гьабунищ, цойги магӀишатаб иш гьабунищ, нилъеца нилъер лъималазда, диналъул вацал, битӀараб бицани, цо дагьаб тасамухӀлъи нилъ нахъе кколев, нахъе кколев умумузул букӀараб лъаялдасан, умумузул букӀараб гӀелмуялдасан. Жакъа кинавниги чиясда ракӀалда бугеб жо буго, кӀалдиб бугеб жо буго, гӀелму цӀала тӀалаб гьабун, магӀишатги щоларелъул, эб тӀалаб гьабун элде вуссун щиб букӀинеб, бетӀербахъи гьабизе ккеларищ чинас, магӀишат гьабизе ккеларищинан. Гьелдасаги дица цо жо кинавниги чиясда жакъа къоялда жаниб кӀалдиб бугеб рагӀи буго гьеб. Гьелдасан ШугӀайб Багинияс хъвалеб буго, ШугӀайб афандияс, «ТӀабакъатул Багини» абун тӀехь букӀана гьасул. Гьеб тӀехьалда буго, гьабсагӀатги буго гьеб, гьеб тӀехьалда хъвалеб буго гъос Сибиралде. Къокъа шаригӀаталъул заманалда чӀван, гьелдаса хадур Сибиралде ритӀарал гӀалимзабазги хъизан-агьлуги цадахъ хӀисаб гьабун, 15 азарго чи вахъана гьезул хӀисабалда. Дагъистаналъул агьлуялда хутӀичӀила цониги гӀелму бугев, варагӀ бугев, хирияв, цеве тӀурав чи. Дагъистаналъул агьлуги лъугьана, فصار كالبهائم السارحة, гӀалхада риччарал хӀайванал гӀадин гьедин, я дин бугев, гӀелму бугев, гӀадамазда цевехъанлъи гьабулев, малъулев гъодинав чи гъорлъа хутӀичӀила. ولما كان أهل داغستان أهل غيرة ورجولية ومروءة, Дагъистаналъул агьлуги бугелъидал, кутакалсан динал жани ревность бугеб, муруат бугел, бихьинчилъи бугел агьлу, цӀидасан цере арра гӀадин гӀалимзаби рахъинаре цӀализабуна жудер лъимал. وصار لهم كالعلماء الذاهبين إلى سبير, Сибиралде арра гӀадин гӀалимзабиги нахъеги рахъине рахъана гьазул. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугел. Гьанже гьал кафурал къавмалда лъайдал, гӀилму тӀагӀинабун гуронани дин тӀагӀунгутӀи, цӀидасан гӀалимзаби тӀагӀинарелъун дин тӀагӀунгутӀи лъаралъул азда байбихьун бугила бакӀ-бакӀалда учкулал, школал разе. Щибизе? لتخريب العلوم, гӀилмаби тӀагӀинаризе рукӀине. التي تدرس فيها كتب الشيطانية وإبليسية, иблисиял, шайтӀаниял тӀухьдул жинда жаниб малъулел. Нилъеда лъалеб букӀана гьанже гӀан маймалакаласан гӀадан лъугьанила малъулеб букӀана нилъеда, нилъеда лъалареб жо гьечӀо. Гьанже хъвалеб буго ШугӀайб афандияс. ГӀемер динаб иман загӀипаб агьлуги лъугьана, مائلين إلى, гьезде гьетӀун, قائلين, жудуца абун, فإن قراءة العلم الديني, динияб гӀилму цӀалун, لا يحصل مال, боцӀи хӀасуллъуларо, гӀилму цӀалун боцӀи хӀасуллъуларо, магӀишат щоларо, وإنما يحصل في قراءة علم الروس في أشكول, ушкулалда цӀалун гуронани магӀишатги данде билълъунарин, гӀилму цӀалун дуниялги щоларила абун, гӀемер динаб иман загӀипаб агьлуги буго гьел школал раялъухъ балагьун чӀун. Гьанже абулев ШугӀайб афандияс: وهل يبقى إيمان هذا القائل؟ Гьав рагӀи абулев чиясул иманго букӀунищ, иманго нахъе хутӀун бугищ? Щай, диналъул вацал, гьаб рагӀи ШугӀайб афандияс абураб? Щайгурелъул, эбелалъул чохьони вукӀаго лъималде кьураб ризкъи, школалда цӀалун гуронани, гӀилму цӀалиялъун, динияб гӀилму гьабиялъун Аллагьас гьев чиясе ризкъи къотӀулила абураб мехалъ, гьев чиясул иман кин букӀунеб? Кин нахъе хутӀулеб, кин букӀине ресги бугеб? Гьаб школалъул гӀилму бугеб, диналъул вацал, нилъеда лъала химия батаниги, математика батаниги, физика батаниги, гьаб гӀилму диналдасан бахъараб буго, диналъул вацал. ЦӀалеха, гьаб цӀалугела гурелъул абулеб бугеб, тӀубан гьабги рехун тун, гьалъул кӀварги гьечӀого, эмаха гьабги тӀалаб гьабичӀого, тӀалаб гьабизе кколареб жолъунги гьаб течӀого. ЦӀале, школалдаги цӀале, школалда цӀарарал гӀадин, Аллагьас жинда тӀад лъураб фурузул гӀайн, чара гьечӀеб лъазе кколеб жо гӀилму букӀуна, фарзул гӀайн абун, гьеб жо нилъеца лъазабизе ккола, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, цо жо бицунеб гӀалайгьиссалам аварагас. Бугеб бицун, гьеб бицараблъун бугеб жойила абулеб гӀалайгьиссалам аварагас, гӀилму лъугӀараб мехалъ, гӀилму араб мехалъ лъугьине бугеб жо бугеб. ГӀалайгьиссалам аварагас жинца цӀеханила абулеб гъос, Зияд абулев асхӀабас: «وكيف يذهب العلم ونحن نقرأ القرآن ونقرئه أبناءنا ويقرأه أبناؤنا أبناؤنا أبناءهم إلى يوم القيامة». Бичасул авараг, кин гӀилму унеб? Кин инеб рес бугеб, жудуца гӀелмуги цӀалулеб букӀун бугеб хӀалалъ, нилъеца жудер лъималазеги цӀалулеб букӀун бугеб хӀалалъ, лъималаз жудер лъималазеги гьеб малъулеб букӀун бугеб хӀалалъ, кинаб гӀелму унеб? ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «ثكلتك أمك يا زياد». Дур эбел гӀодугевила абулеб кколеб буго, магӀнадаха Аллагь гурхӀевила абулеб буго, гӀажаиблъи абураб абулеб рагӀи букӀун буго. إن كنت لأراك من أفقه رجل بالمدينة, жинда мун вихьулила Мадиналда лъай бугезул, бищун гӀелму бугезул цоясан вукӀине вугевлъун вихьулила жинда мун. أوليس هذه اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل ولا يعملون بشيء مما فيهما. Гьав Таврат, Инжил ягьудияцаги цӀалулел гьечӀищ, гьениб жаниб бугеб жоялда гьез гӀамалги гьабулел гьечӀо. Нилъеца Къуръан цӀалунги гӀоларо, Къуръаналда, хӀадисалда, гӀилмуялда батараб жоялда гӀамалги гьабизе ккола. Гьеб къоялъ ине буго гӀилмуги динги гӀадамазда жанисан рекӀелъайилан. Диналъул вацал, халат гьабиларо, الإشارة تكفي للبيب, цӀодорав чияс ишара гьабулилан буго, халат ккун батани тӀасаги лъугьа, диналъул вацал. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.